Lmeɣrib, niɣ xaf itiri zi yetwassen, igga ijj n lqanun d amaynu, itḥeǧǧar i ddewla ad teẓẓu, ad temjar, ssni ad tezzenz leḥcic. Tnuffurn awaren i ddwa d farmasiyat, ḥuma ad dewren d ibiznasen bṭayṭay. Lḥukuma i gen-iɛawen ass n lexmis 11 di 3, kksen ad ssifen ɣar lberlaman ijj n lqanun itḥeǧǧar leḥcic, ḥuma ad sxedmen iḍbiben, farmasiyat, makyaj d l'industrie, ṣṣinaɛa. Ɛla ḥsab tawriqt i d-ssufɣent lḥukuma, lqanun-a ad iɛder aṭas n tmesrayin. Taẓẓut n leḥcic aked wer qanuniya, zegga tuɣa tbarra i lqanun, u aṭas n yiwdan zeg yinni iteẓẓun leḥcic, teṭṭfen-ten ɣar ḥbes, ɛawed ad tiri taẓẓut-nnes tweqqar tamurat d ṭṭabiɛa, u ad tegg rxedmet i yiwdan. Lqanun-a i d-ɣa ssufɣen awarni ma xas iṣewwet lberlaman, tuɣa itunnuḍ ktar zi 10 iseggasen zeg wami di lbirawat n lḥukuma d leqṣar n diktatur Muḥemmed wis 6. Mana rrbeḥ i ufitar zi lqanun-a? Afitar d ddewla tamezwarut deg umaḍal iteggen export i leḥcic. Ta marra iwdan ssnen-t. Di rrapur-nnes n 2020, lmekteb n Lumam Lmuttaḥida n ddruga, niɣ lfusina n Lumam Lmuttaḥida kuntra i ddruga d ljara'im, tenna illa deg 2018 ẓẓun imarrak 47000 hiktar n leḥcic. Afitar, deg ijj n rrapur yalla yessufeɣ-it ɛad, inna illa deg 2019 ẓẓun 55000 hiktar. Maca imarrak war ssiwren ca x cḥal n tneɛɛacin i d-yarra leḥcic, i xef tessiwer ijj n tmesmunt i ixeddmen kuntra i trafik n ddruga. Tenna tmesmunt-a illa deg 2020 35000 ṭun i yeffɣen zeg ufitar, tarra-d ktar zi 20 milyar uru. Da i t-id-ban min umi ɣa yenfeɛ lqanun-a, ma ɣa 20 milyar-a truḥ ɣar ibiznasen, awarni lqanun-a ad tadef ɣar ḥsab n diktatur Muḥemmed wis 6. Lqanun-a amaynu ixs ad ggen ijj n xinsya d nettat i ɣa yetkelfen zi marra lmaraḥil n leḥcic, zi taẓẓut, ɣar uqabel, ɣar leɛdir, ɣar uzenzi. Ad tiri d ijj n lfusina am tenni i yeǧǧan x lfusfaṭ, yemken ad as-ggen i yisem المكتب الشريف للحشيش, am neggen i lfusfaṭ المكتب الشريف للفوسفات. Maca lefrus-nnes war tɣimin ca ad traḥent ɣar ibiznasen, maca ad traḥent ɣar ubeznas ameqqran i yeǧǧan d Muḥemmed wis 6. Ippudar ad isseqsa ḥedd, hiwa aydud min ɣa yarbeḥ? Zemmaɣ ad iniɣ illa aydud ad yarbeḥ min yarbeḥ zi lfusfaṭ d iselman. Awarni ma ad iffeɣ lqanun-a, ad iwḍa uweqqar x leḥcic d tqjirin, ar umi tuɣa at arras war xasen tissiwir illa s rrumuz, am nneɛneɛ, ddwa, lbaraka, čikulati, ssarbis, lamana, ssexra, lemɛessla, u zid, u zid, u zid. Ruxa ad idurra d netta ticcen xas ccahada zi lfusina, ad traḥeḍ ɣar lmqeddem, ad ac-igg ṭṭabɛ x ccqef d tqjirt, ḥuma ad yiri qanuni. Ma ɣa mara itwaṭṭef ɣar-k ca n jjwan, wa xas bu ṭṭabɛ n leqṣar, qa truḥ ddayes. Ad tafed tegged concurrence i amir lmuminin. Netta qa iznuza taḥcict ṭibbiya, tesgenfa arrimet, yemken tesgenfa ra d leɛqel. Ma wenni i ɣar teǧǧa rruxṣa, ad tafed am ṣṣaka n ddexxan, illa wenni ɣar teǧǧa, qa tessned illa ɣas bak ṣaḥbi di lidara i d as-t-id-iwcin. Ɣas yiri ijj n yisem am deg-nni mustatmir nix muqawil. War t-isbeddi ujadarmi ura d idiwani ma ɣa ɣas rruxṣa. Mani ǧǧan wussan umi tuɣa ibiznasen traɣan-asen Leḥmic, Quččiya, Lḥaj Caqqa, Bud Spencer, Lḥaj Rucirci. U war itessen ḥedd mani zeddɣen. Ma ruxa ibiznasen n amir lmuminin, ad tafid ɣasen carte visite s ṭṭabɛ zi leqṣar.